Married man hambi wo va i ri chomi ya mehe kanjhani hambi wo va i rixaka ra mina loko ku ri ku i na nsati and i na cherry, cherry ya wena ni ta yi dya buti wena na nsati wena cherry ya wena ni ta yi dya ende swi tlhela swi nga yi helo. I kona un'wanyana wa ha ku cataka rini ni nghene mucatwini wa yena ni khome ni khome side chick ya yena hi voko he bava ni n'wi vona ku kumuka a ri ndzeni ka puma a ku kumuka dyikandza ledyiya he buti he a ri ndzeni ka suti a a kwatile ni n'wi vona ku a swa ha endli boss a mfundhisi wa kha a vula ku you may kiss the bride a no cause a swi tiva ku ri a no loko marajisi a xi nghena mhani loyi wa la mucatwini xi hete khale he tona madyambu ende i ntiyiso loko i zi teka nsati bo sa sa chiki ya wena ni ta dya a ni wo yi tekini loko ku ri ku i na problem ene wa ni kwatela hikuva ni ku dyele side chick then famba byela nsati wa wena ku why i nga ha hlamulani na maraji ni nga ta na mina hi ta yi tenga.